Pada lu semua di sini. Assalamualaikum. Sehat Pak ya? Ya. Assalamualaikum. Dari sini dah. Oke, enak ya. Kata siapa ini? Ah, kata orang maksudnya. Berat ya. Iya. Hidup cuma nyate-nyate, ngejar-ngejar mimpi selesai nyate. Taruh. Gue kayak kes gak kalau kayak gini? Selesai nyampe. Enggak. Kalau yang tadi kes, yang ini jauh. Yang ini keset. Enggak. Gue satu lagu kes yang gue suka. Apa? Apakah ku bodoh? Apakah ku bosan? Iya. Kes kan? Iya. Esek maksud gue. Esek. Terus mau gue pantunin dulu nih anak-anak KTB nih. Si Babe kagak pakai kancut. Terus FIB emang Yahoo. Gue juga mau. Apa? Si Babe kagak biru. Apa tuh? FIB gue udah tahu. Kenapa? Termasuk. Masuk kan ya? Lu apa lagi? Ini yang botak, yang botak. Bang, sini bang. Jack, namanya dulu nama. Botak, kata botak ikat berdiri. Apaan tuh? Yang kepalanya botak, tuh ini berdiri. Balas. Kayaknya dia nggak bisa nge-rap, cuma bisa ngerepotin. Jadi coba makasih bang, makasih ya. Oke. Tuh, itu emang maaf ya. Maaf ya bang, just kidding bang ya, just kidding ya. Kita harap semua jangan terhibur. Ya kita cuma jangan terhibur ya, terhibur lah. Terhibur. Jangan terhibur. Kita kan ngelawak bukan nge-rap atau nyanyi atau Bang. Oh iya. Kita ngelawak. Sorry ya. Ini boleh nih diambil nih. Oh iya, ambil aja kalau mau ambil. Gue pengen ambil abang boleh kan? Kita oke banget. Boleh. Gue kangen sama abang. Ini ada yang mau ambil nggak nih? Bagi. Kita orang kaya. Kayaknya yang depan dulu ya. Semua dapat. Ada 3.000 orang kan? Di belakang banyak. Di belakang. Kalau studio. Sebenarnya kalau yang di depan juga ganti-ganti cakep-cakep. Iya betul. Kalau yang di belakang yang biasa duduk-duduk, gue bantuin ini guys. Oh, kasih. Dua.